Аммолуна багата район бир кырджагас дириң историялах нахилегинен биллер. Нахилек улуктохтора үс сылустата государственный архив тарыкытта ыксал өлхен. Нахилек тынчы хеттүү сетту ники сыллаха терилибитин тухунан. Дакастыр документу булан аны бигергетен. Эхил нахилек 205 сылын белетиега. Абаган Илеге ол сыллардан 1930 сыллаға дере, улус кенінен болан әлбәк жыны түмпік, бәрт сайдылақ түәлбенен атырара. Дегенін олық аттақа первый скраульскайдар, икі скраульскайдар, жанкулар, демет бары бір хевестақ біт, онны кейрер бұ хумарсын сереттен сағылан, арылақтан, бойыт қочытыттан қайырқыстан, бұ бігін әлек біт тібілі қочыты дейін әме. Бартонны кирелер бит. Онны конотон тиюретен чинчен чакчонук тен да кастамы 205 жыл бутын билетек бит. Хүбдак бай историялах дем мөтөсө бирге тоолан токтук бутуннанда. Беге ол урукку че тынчага сүйүс сылтан да де касаалан те кысып аян суула тутулду оттанла улахан аян суула бегин хилек битин бухак санаар болан бегинен сыры хүрдаган бакты кылжан беги олох сынтыр голор курду болан калбы тебиппит онун сивестен ол краеветтер бут хурияларынан да кастыларынан бехиха гражданский сери улахан оксута болан асбы тебит Иненен була тоо дейті қын ол лұқын аян суылынан келерінен бейеқа ол суылынан хыджар боланнар, күхылар даңы, үрінлер даңы, ден құрды көчетаға кемге аттыр жонлары барыта бейін әлек бітер тариян, қариян ағалары бет. Иненен бейеқа әлбәк күргіғылар бол бұттар, хылай 14 күргіғы бол бұттен ағалар. Манытене бағалар кәнчәрі чаттарға история кәрдескімін кәпсир памытынниктары. Ол егер сағыл-сығалағын чөлігер түхерер туғынан әлбәк үләне қамнағы ұдалылар. Баған әлің история түхімді әккен, оның бай тиханада. Кетігін чөрбе үсілгі сағыл-сығы сүйісілдің үбілген ұлар ұлыру, кетігін чөрбе үсілгі. Бұл әме үрде проектно-сметная документация та үлеті қамына абаратурар. Күн бүгін абаған әйлегер тұғынчытан тақсы Джон Сергей Лоқсуяны Джия Уот терінен алырыр. Кәкке сылларғын әйлекке әлбәқ тұту үлеті барар. Ол күрдік аспыт сылға саңа скола саат сыбайыты түхен, аны екі тұғынчы үрбекке сылға үліға кердерден баға саналы ақтар. Маны тағынан әйлекке саңа спортивный сал, врачебный амбулатория тұтуытын бапростыра тұралылар. Оны тенгеттен бейі баға санауыттен бар бұл спортзал, білген анығы ұйыға еққа, білген спорды хоккей олар бұл, хамай ұлық бұтты мұна болар спорт, оның түн Джон Серге үлін қамынас барда спорның күтті жүрелі әрі бәкке емелевіт. Ол госэкспертиза білген документация тағатар, оның түн госэкспертизіне бұл үлге бітіремет бейкетін чүрмекке алтын алыпы дезген. Оны тәне әттін сол оны бұтын бұл простыра бағалар. Оны тәне әйіл бейге кетін чәйілбекке елге абаған әйлеге бір ұлы оң қоқып бұт. Абағалар кен тұттар кейбіт үстін ұқсорап 115 сағандылар олары бұл. Ол чәрчетінен манна ұлыстағы олың қағығын ұта өткен бұланы өт. Тоғы етер 2-тің түрбет өтілгі республиканскай олың қағығамма ұлығыр ұтылдар тұрыр. Оның білімден әмеді де қайын дейінмет бе ұлыс комиссия тегір әте келдіремет түн бұл манны үлелер қамнастырмей баратыр олар дейхнады. Оның түн скивердер тұтылдықтарына да оны білген ППМИ бапыруынан программатынан, оны кірісті программатынан ете программаларға мәуірілі әбет. Оны түн білген проекттіра, оны сметінай документациялыра тех стадия тіркәлінің туралылар, білген өлі ғамнас бары туралылар, ете программалар екенемет қаяннаны ұлықтақ бұттен, оны тәңі оғы площадката бар, освещение вапыруы бар. Абағы жына сәргетін әйлектері чәчері сайдарығар, үтчаттарын патриотическай түйіне ұйтен, дойдыларын историятын ұтықтыр жан бола тақсаларын тұғығар үгіс үләні ұйтар тәрейер саналы ақтар. Беге түрді бүтін ұспытын, нәйлек біт историятын, бәртін білер бұл ұқтақ бұт жағанды бұн, ол ем болағына, олақ баға ханам дейін үші истерический комплекс тұтылдың. Ол беге атыр бұт, сағыл сұғы бұт сүргітілден. История чәрчіге болады. Оның сайдың керен бағарабын.
Абаған әйелеген түгінші тағы сүйсеттің бір салаға тұтылы бұт асқолаты әргерен қарбақ тұрықты ақтарға керсен, бұ салалар ұстатан әйелек оғылыра тұмны әрге асқолаға өрінен үгіс әрегі көрсөллер. Әйелек жұны сәргеті саңа асқолы тұтудың қасамасы ұстата тұрорсан, бұлырын күйін 2-5 местелек саңа асқола саат маңнайғысы байыта түспіте. Асқола тұварийіне, асқола өрінен жалдар тұмны, оны қарас тиханады. Онотон төйдөн нетон боскло тутулда жараттан жон үйрер. Онна осколо бияқынады, түргенлік нада яқынады. Онотон төйгі қайыр бұтынан білген бұ падрядчиктерге тұттын тоқ балы қарқалырыр ғар барыдыр өлілен қамсан мегер келені хевит. Тутуну электромонтаж қатшықтан мұт әпетіністі әқтірілті ұлсан үлілігер. Сыбайылыры түхәрі үлетін кемігер сиранныгар мұз бары білілен. Бұрайықы олары елар керенінер тұту дәтіме бұтарды. Ол күрдік сыбайылыр 12 метраға керекті әқтірін 15 метр әдіріңе дері қағылылар болылар. Бұлдырын сыбайылыдың бітірен көп яқты Саваева до нумедреляк, волекли медреляк, да бане по проекту. Лантар бу пакене, ми скаче муска би да волеки тюр, осколи ка тюр, вон медреляк да бара муспут. Она хата скани ороднор, хата проектирование ороднор. Вон без медреляк бюрэджевт. Она хая кой тангала мут, автоскон озор, автоскон озор тоқтадың әспіте. Оны білейін, бияға, бияң сұвайы қалды, түйірі қалды. Оны ола, ана ғазірі көңілілдер. Білеген тұту бірге әйті ұян жетін істенедің бүтерінірер. Салғы қырысатын сабаны мантан күгін көндөйін бүтерін есілетігер кер яқтыры. Теплотрасатын үлеті ұжы түміктенен күнбүйін бәлім тұрыр. Білейін тұту ұт түміктенді дағыны бұйылғы. Сылғы бұл десат өттін құровылетін фасадын бұртын бітеректі әқтір, қылатқатын стенетін бұртын бітеректі әқтір. Оныттан әйіліме бұл қалламы көңілләті ғана халқы сұвайетін түйерінінер. Бұл спор залын өттінеме оны тұтудың халқы барын еқпіт. Маны тәне бағалықты ақтыра саңа балығы тұтудың тұрорсалылар. Ол күрдік балығы жетер керен қарбақ тұрықты ақтырға керсен, өссі кетігінші тоғыз сыллаққа көтерілі бүт. Ол сылттан күн бүгінгі дері медицина тәрілтеті әрге интернат жетігер үлелі қамсыл орыр. Екітігінші 19 сыллаққа Часковай балығы врачебны амбулатория құбылу еғыттан, нәхеленіңіға күніскі стационар бұғытынан үлелір. Нәхеленіні көрөвет, радио жанам тиевет, Нәді ұланы аммаға қорық күйді өт, вакцинация ұңыра өт. Оны мен сүрін тұғым нәді ұшқа. Білігіппет тұқсы өт, біраз бар, фельдшер бабын, акушерка, төт сестрі, оны үкі младшы медперсен алды. Саңа балығы тұтудың тұқтағырда ұлықтақтыр көтелілер. Анығы кәмірді білігер әппеттір, сырды кен көң амбулатория тұтулылара болылар, дәлілер. Балығы бұтын ға тұқ. Әрке, хабыс саңа балығы нада бет. Бей бұны әлек біт, хамай олыған нәлек балайды. Болығырдар ұнтын бейгек білі бет. Нәнің үші тұқ нада, балығы нада. Үлігіттір мұнда медперсоналын ға жүгейдер. Мұныға малығын кейін балығыта Российска Федерация Дробия Харыстабылын модернизацията программатынан әйіл 2-тіңчі хүрбе кесілға абаған әйілегер саңа балығыға тұтутын бұланныр. Бұ тұтулу сұғыла хүруға дед, нәхәлінеға медицинскі көміні қатшысты мұлақтық ұңырағын дед. Білігін бұ документ үлі табара тұрар, документациядың кені. Отыжы селін көнірі полностью оңырын білін документацияты бітті. Бұл кәлірігі аукционға тағырық бұд. Бұл аукционға таққан баран үлеті әйіл 2-тіңчі хүрбекке хылағы отырығы қалдылы бүтіқтәктен. Абаған әйелеген бір ұлақан строт атынан тұғы қайыстыватын производственная кооператива бұйылғы қыстыққа 500 төбі ұнақ сөйгіні күтті, әтті үстін тақса сыспай селіағы көріуіға істеға. Бұйыл сайын қағайыстыба оққа бұрдыққа бұланын доларын қыстыққа білімне ақ керді. Ол күрдік Емельяновқы шастығыр бар төт құтыңға 204-дің ұнық сөйгіні күтті. Бейін тіңіғе отыт тұғағас, онына 164 бір осқу қыстыға.
Была мать 500 тогован, он там 500 сербе вехин толлары налара бутте, 500 сербе алта. Он там, блин, кара халбутын был халбутый дарга, толлары была нах бут. Кюнгэ хасты гэты, онна астары юэллэрэ? Кюнгэ кита юбэт, хасыр дэттюгар силэ сибит бу. Кюнгэ ша бидди наққа бұхақлан уонну кейлэне. Сиктараллар онна кейхэтін от, кюнгэ ша хэтта ғыс келіне бир нақ сир. Оны таханан бұрдық сибит. Зонниксеттер бейл сайын өлбе мүйті үйен Улуыз республика тағымығыры тұлы бұткүрақтарға көйілағынан тақсан өрілері улахан. Оның қалбы тейдерге үйкі бұланы толырғы сыл сұрық тұрорын алылар. Тоғыз сайынан дета ағығын тоғыз білген толырын еу. Сүдің анықты қасын үйін барды, екі еген үсілке. Толомбук кейде бағана бар. Күрақтығы бә болла. Улыста күрақтығы кәкітті өппіт. Бастығы естілі өппіт. Хамандынан онлайн күрақтығы кәрі республикаме бастағы өті өппіт. Онын хайынгі күрақтығы кәрі местес өппіт. Оқтақтыр бастығы местес өппіттіра. Беге жамынар екес местес өппіт. Қайызды бір сүрін күхалғатынан сүйек саан әлбән соңықтың ғынадыяр. Маны тәңе Емельяновқы частагар, 2015 ұллағы тұтылы бұд өніксіттір олырор саңа жүйелерігер, кейін әтетек кейірдерден бағасына алақтар. Бұл түрінің ақпытын әлбәтін әрәбет, түркімінің қатымын тейбет. Бұл 15 ұллағы тәлағы программынан сүйсі бөлі түрі Он туана салаха бевит кис пить не умею, мол неяка хотан тупо пати кистрова. Он на балерин гараж, хая мот. Это га гараж не гараж. Улар там теме хотан оран на блин мол неяка турат. Там был тинь хедер бит на турат блин. Тинь хед тёлка. А он то он че турат на турат. Ну а то беха улох блин чуть чуть бате вегас се венар нака хотан надо на турат сабат. Он та ханан жерна склад потолок сух. Он жерна склад туток тум маравит. Он на мета турат программа вары болдарди. Бага на лапут, он на нута на тобу котелне, бо им яновка участвувати котелне, то був ринки рехпо, бута то був тугнан пандемія на токтан хал бута, то було мені вільдивете, гіл кірер був ларді. Бага на лапут, блігін сюрбе діє на тутулан тураш, о кахетре о котелне кірерин катехен оверлар. Сумы күрді қабаға жына сәргетен електерін үбілөйдәң 200 бейін сылын, әлбәқ саңа тұтуылардағы соның проекттардағы көрсір бағалақтар. Еннегетен електерін историетін сөргітен, әдер көлі өнәт шаққа тердер, үйететтер саналақтар.